nzamc leiz-latc. 247 wuov pin. Da'nyeic zaang, da'yietv yiemc, nzaangc jieqv. Yiem deic-bung-huaang nyei hnyangx-daauh, yiem gau mbuo ziouc daaux sin nzuonx deic-bung-huaang yangh mingh koiv-siqv wuov diuh jauv. Hnangv Ziouv mbuox yie zoux nor, mbuo longc ziangh hoc ndaauv nyei youh jienv gan Se^i Mbong mingh. Da'nyeic yiemc, zoux gau Ziouv mbuox yie, da'faam yiemc, yiem mbuo youh mingh youh daaih yiem naaiv mbong zaangc nyei dorngx lauh aqv. Gaux aqv. Daaux sin yangh baqv bung maengx mingh aqv. Oix zuqc mbuox baeqc fingx meih mbuo nyei gorx-youz, Esaau nyei zeiv-fun, yiem Se^i Deic. Meih mbuo yaac oix zuqc yangh ninh mbuo nyei gapv-jaaix jiex. Ninh mbuo oix gamh nziex meih mbuo. Mv baac meih mbuo zungv oix zuqc faix fim. Maiv dungx caux ninh mbuo mborqv jaax. Ninh mbuo nyei ndau liemh yietc norm zaux-benv caaiv nyei dorngx, yie yaac maiv bun meih mbuo, weic zuqc yie zorqv Se^i Mbong jiu bun Esaau mi'aqv. Meih mbuo oix zuqc mbienv nzuonx bung oc. Longc nyaanh tengx ninh mbuo maaiz ga'naaiv nyanc yaac longc nyaanh tengx ninh mbuo maaiz wuom hopv. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix fuqv meih mbuo longc buoz zoux nyei nyungc-nyungc gong. Meih mbuo jiex domh deic-bung-huaang, ninh yaac goux jienv meih mbuo naaiv deix 40 hnyangx gu'nyuoz. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo yiem, meih mbuo yaac maiv caa haaix nyungc. Mbuo ziouc jiex mbuo nyei gorx-youz, Esaau nyei zeiv-fun, yiem nyei dorngx, yiem Se^i Mbong wuov aengx cuotv Aa^laa^mbaa Deic-Bung-Huaang nyei jauv. dongh yiem E^latv caux E^si^on^ge^mbe faaux wuov diuh jauv, hungx jienv Mo^apc Deic-Bung-Huaang mingh. Ziouv aengx mbuox yie, Maiv dungx cuoqv Mo^apc Mienh, yaac maiv dungx caux ninh mbuo mborqv jaax, weic zuqc yie maiv bun yietc deix ninh mbuo nyei ndau meih mbuo. Yie zorqv an zingh bun Lotv nyei zeiv-fun benx ninh mbuo nyei buonc mi'aqv. 10 yiemc. Zinh ndaangc maaih Elim Mienh yiem wuov norm dorngx se yietc fingx camv nyei mienh, youc hlo youc hlang hnangv Aa^nakc Mienh. 11 yiemc. Naaiv deix Elim Mienh yaac hnangv Aa^nakc Mienh nor. Mienh funx ninh mbuo zoux Le^faa^im Mienh, mv baac Mo^apc Mienh heuc ninh mbuo zoux E^min Mienh. 12 yiemc. Zinh ndaangc Holi Mienh yiem Se^i Deic, mv baac Esaau nyei zeiv-fun zunc ninh mbuo cuotv mietc jienv ninh mbuo mingh, ziouc yiem jienv ninh mbuo nyei deic-bung hnangv I^saa^laa^en Mienh yiem Ziouv jiu bun ninh mbuo nyei deic-bung wuov nor. 14 yiemc. 13 yiemc. 13 yiemc. Ziouv gorngv, Oix zuqc cuotv jauv jiex Nze^lekv Horngz. Yie mbuo ziouc jiex Nze^lekv Horngz mi'aqv. 14 yiemc. Yiem mbuo cuotv Kaa^ndetc Mbaa^nie taux jiex liuz Nze^lekv Horngz longc ziangh hoc 38 hnyangx, zuov yiem ciangv haih zoux duqv baeng mborqv jaax wuov doic mienh daic nzengc ziux Ziouv houv nyei waac. 15 yiemc. Se Ziouv ganh zoux bun naaiv deix yiem ciangv nyei mienh taux ninh mbuo zuqc mietc nzengc. 16 yiemc. Hnangv naaic, zuov yiem zuangx mienh gu'nyuoz haih zoux duqv baeng naaiv deix mienh daic nzengc. 17 yiemc. Nqa'haav Ziouv gorngv mbuox yie, 18 yiemc. Ih hnoi meih mbuo oix zuqc yangh an zingh jiex Mo^apc nyei gapv-jaaix. 19 yiemc. Meih mbuo jiex taux Ammon Mienh nyei deic, maiv dungx cuoqv ninh mbuo, yaac maiv dungx caux ninh mbuo mborqv jaax, weic zuqc yie maiv zorqv yietc deix Ammon Mienh nyei ndau bun meih mbuo. Naaiv norm deic-bung yie jiu bun Lotv nyei zeiv-fun benx ninh mbuo nyei buonc mi'aqv. 20. Naaiv norm deic-bung se funx benx Le^faa^im Mienh nyei deic-bung, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo yiem jiex. Mv baac Ammon Mienh heuc ninh mbuo zoux Sim, Siemv-Sun, Siemv-Sum, Min Mienh. 21. Ninh mbuo zoux yietc fingx camv nyei, youc hlo youc hlang hnangv Aa^nokc Mienh nor. Mv baac Ziouv yiem Ammon Mienh nyei wuov ndaangc maengx mietc naaiv deix Sam^mun Min Mienh. Ammon Mienh ziouc nzaeng ninh mbuo nyei deic-bung aengx yiem njiec. 22. Ziouv yaac fih hnangv nyei yiem Esaau nyei zeiv-fun nyei wuov ndaangc maengx mietc Holi Mienh, Esaau nyei zeiv-fun, ziouc nzaeng duqv wuov norm deic-bung yiem njiec taux ih jaax hnoi. 23. Apc^win Mienh yiem naamh bung njiec taux Gaa^saa Zingh mbu'ndongx nyei fiuv-laangz. Aengx maaih yiem Kelitv koiv-nzou daaih nyei mienh mietc nzengc, ninh mbuo ziouc bieqc mingh yiem jienv. 24. Ziouv aengx mbuox mbuo, Oix zuqc cuotv jauv jiex Aa^non. Horngz. Yie zorqv Aa^mo^lai Mienh, He^mbon Zingh nyei Si^hon Hungh caux ninh nyei deic-bung jiu bun meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc jiez gorn caux ninh mbuo mborqv jaax caangv ninh mbuo nyei deic-bung. 25. Yiem ih hnoi mingh yie oix bun lungh ndiev maanc fingx gamh nziex haic. Meih mbuo zungv haiz hnyouv waaic nzengc. Mienh yietc haiz gorngv taux meih mbuo nyei jauv-louc nor, ninh mbuo gamh nziex sin zinx nzauh duqv kouv haic. Nzaangc jieqv. I^saa^laa^en Mienh mborqv hingh Si^hon Hungh beiv mangc saauv mienh. 21 zaang 21 yiemc faaux 30. 26. Yiem Ke^nde^metv Deic-Bung-Huaang yie paaiv mienh mingh He^mbon Zingh nyei Si^hon Hungh caux ninh gorngv laengz, gorngv baengh orn nyei waac. 27. Tov bun yie mbuo jiex meih nyei deic-bung. Yie mbuo kungx yangh domh jauv jiex hnangv, maiv mingh zaaix, maiv mingh mbiaauc. 28. Tov maaic ga'naaiv bun yie mbuo nyanc, maaic wuom bun yie mbuo hopv longc yie mbuo nyei nyaanh. Yie mbuo kungx tov meih bun yie mbuo yangh jauv jiex hnangv. 29. Hnangv yiem Se^i Deic, Esaau nyei zeiv-fun caux yiem Atc Zingh nyei Mo^apc Mienh bun yie mbuo jiex wuov nor, taux yie jiex Jor^ndaen Ndaaih bieqc Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun yie mbuo nyei deic-bung. 30. Mv baac He^mbon Zingh nyei Si^hon Hungh maiv hnangv bun mbuo yangh ninh nyei deic-bung jiex, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zoux bun Si^hon Hungh nyei hnyouv ngaengc maiv kangv muangx, weic zorqv ninh jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev hnangv ih jaax hnoi nor. 31. Wuov zanc Ziouv mbuox yie, Mangc maah! Yie zorqv Si^hon Hungh caux ninh nyei deic-bung jiu bun meih mbuo oix zuqc bieqc mingh. Gunv aengx yiem njiec benx meih mbuo nzipc nyei buonc. 32. Si^hon Hungh caux ninh nyei zuangx baeng cuotv daaih yiem Yaahatc Zingh caux mbuo mborqv jaax. 33. Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zorqv ninh jiu bun yiem mbuo nyei buoz-ndiev. Mbuo ziouc mborqv hingh Si^hon Hungh caux ninh nyei zuangx baeng. 34. Wuov zanc mbuo caangv nzengc ninh mbuo nyei norm-norm zingh, mietc nzengc liemh ninh mbuo nyei m'jangc m'sieqv. 149 pin, caux fu'jueiv maiv maiv liouh yietc dauh. 35. Mv baac saeng-kuv caux yiem norm-norm zingh caangv daaih nyei ga'naaiv mbuo dorh mingh liouh jienv benx mbuo ganh nyei. 36. Yiem Aa^non Horngz ga'hlen nyei Aa^lo^e Zingh caux yiem Aa^non Horngz gu'nyuoz wuov norm zingh mingh taux Gi^le^aatc maiv maaih yietc norm zingh laatc hlang. Jiex ndaangc mbuo mborqv maiv hingh. Mborqv maiv duqv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zorqv naaiv deix yietc zungv zingh jiu bun mbuo. 37. Mv baac ziux Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei waac mbuo maiv mingh fatv. Aa^non Mienh nyei gapv-jaaix nyei haaix norm dorngx se maiv gan yei mbutv ndaaih hlen nyei yietc zungv ndau caux mbong zaangc dorngx nyei zingh. O laengz zingh meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv laanh mbuox jiex laanh oc.